kita masak burung dara ini. Ini nama masakannya paleko, khas dari Makassar. Walaupun kita orang Banjar, bisa aja kita masak paleko, bujur sayang. Kalau soal rasa, mantul jar urang tuh. Tunggui sedikit lagi masak bebek. Burungku masak paleko. Pasti enak paleko. Persembahkan khusus buat kamu. Burungku masak paleko. Selamat menikmati nanti ya. Muah.